Y nos dejó cosas buenas, malas, sufrimos, lloramos, reímos. Estamos en el 2017 y estamos contando lo que nos pasó el año pasado, lo cual significa que vamos, que eso es lo primero que hay que celebrar. Bien o mal el 2016, estamos hoy vivos, sanos y lo estamos contando. Así que eso es lo primero, hay que en algún momento recuperar la alegría de vivir y eso hay que celebrarlo día tras día. ¿Qué es la vida? Yo no lo sé. Como diría nuestro amigo Sócrates, solo sé que sé tan poco que al final no sé nada. En todo caso, ante la duda de qué es la vida, pues seguimos filosofando y seguimos luchando y seguimos construyendo y seguimos soñando. La vida es algo que se va en un minuto. Esto es una eternidad que nos dura un instante, nos dura 2 años, 3 décadas, 70 años. Mira que con todo y lo que hemos avanzado en tecnología, salud, medicina, no duramos más allá de los 100 años. Quien llega a un siglo ya se vuelve candidato para el récord Guinness. Tenemos una vida muy corta, sabemos, luchamos, pero no pasamos de un siglo. Un siglo que es lo que casi nos ganamos en este país, un siglo de locura, de la guerra demencial que tuvimos durante más de 6 décadas y que bueno, por fortuna es de las cosas bonitas que nos dejó el 2016 y es haber sido capaces de una manera asombrosa, ya lo veremos, de dar el final a la guerra más cruel con el grupo más grande y longevo del país. Pero pues aún falta el ELN y los paramilitares. Sí. No sé qué dije hace un momento, pero creo que lo que te decía, amigo, es que hemos terminado el conflicto con el grupo más longevo. La paz no la hemos conseguido, la paz no es algo que se consiga, como dijo Juanes, por firmar un papel, un documento. No, la paz, si algo supimos, si algo nos dimos cuenta en esta negociación del proceso de paz, es que la paz se construirá en cada corazón, en cada hogar. Mientras no construyamos eso, no vamos a tener paz. Y fíjate que la paz no tiene que ver ni siquiera con un grado de desarrollo material. Hace un momento estábamos hablando de nuestra gran nación norteamericana que tiene el desarrollo económico más poderoso y sin embargo pues es una nación donde en cualquier momento se levanta un loco disparando a todo el mundo y bueno, la paz es algo que hay que ganarnos día a día, no hay duda. Para poder empezar a tener un horizonte amplio de paz, pues teníamos que acabar con este conflicto y lo hemos terminado con las FARC. Tenemos que terminarlo con los otros actores. Yo creo que con el ELN vamos a conseguir ese término de la negociación, porque para algo tiene que ayudar este acuerdo en relación con los otros grupos armados, con los paramilitares también. El gobierno no ha querido contemplar la posibilidad de una negociación política, pero yo creo que algo vamos a tener que hacer con ellos para que tengamos realmente un escenario de mayor tranquilidad. Y precisamente ese es uno de los grandes retos que tenemos para este 2017, el de la implementación del acuerdo con las FARC. Tú has visto que día a día están matando a los líderes sociales, los grupos paramilitares están en pleno apogeo y si no desmontamos eso pues podríamos tener otra UP acabada y esto no, esta historia no se puede repetir. Es parte de los acuerdos el impedir que se repitan esos graves excesos que sufrimos en el pasado. Entonces, la locura esta de la guerra
a los días de condiciones políticas hemos tenido solamente en los caballeros, porque hemos tenido en todo el mundo. Mira, es I always had that dream like my daddy before me. So I started writing songs, I started writing stories. Something about that glory just always seemed to bore me. Cause only those I really love will ever really know me. Once I was 20 years old, my story got told. Before the morning sun when life was lonely. Once I was 20 years old. I only see my goals, I don't believe in failure. Cause I know the smallest voices, they can make it major. I got my boys with me, at least those in favor. And if we don't meet before I leave, I hope I'll see you later. Once I was 20 years old, my story got told. I was writing about everything I saw before me. Once I was 20 years old. Porque lo que más bien se esperaba es que después de la primera elección de un presidente negro en Estados Unidos ocurriera también la primera elección de una dama, y sin embargo no ocurrió eso. Habrá que esperar a que Michelle, que terminó como una de las cartas potenciales demócratas para las próximas elecciones, pues logre recuperar prontamente esa posibilidad, porque sin duda las mujeres han demostrado a lo largo del ministerio que pueden hacer muy bien las cosas, que pueden también gobernar made a man so happy when I wrote a letter once. I hope my children come and visit once or twice a month. Soon I'll be 60 years old. Will I think the world is cold? Or will I have a lot of children who can bore me? Soon I'll be 60 years old. Ya decía soon I'll be 60 years old. Will I think the world is cold? Or will I have a lot of children who can bore me? Soon I'll be 60 years old. No puede ser replanteado. El hombre lo que puede llegar a ser y es un político animal, humano, demasiado humano. Nos equivocamos y cargamos con las consecuencias. Nosotros estuvimos a punto de tomar una decisión por la vida, por la paz. ¿Quién daba por sentado que fuéramos a perder esa elección? Y sin embargo así ocurrió. Como todos apostábamos, dábamos por seguro que ganaría el sí, pues hasta el expresidente Mujica dijo, no, es que si votaran por el no, si ganara el no, sería un país de esquizofrénicos. ¿Y qué ocurrió? Pues que efectivamente acertó, o no nos conocía muy bien nuestro Pepe, y resultamos siendo un país de esquizofrénicos. Votamos contra la paz, que era votar contra la vida y a favor de la muerte. De locos. Pero bueno, hemos empezado a conocernos, a reconocernos, a saber lo que tenemos y lo que no tenemos, lo que podemos y no podemos. Por eso la política fue tan interesante en el 2016 en Colombia. Y lo va a seguir siendo en el 2017, porque la batalla no ha terminado, porque empiezan las campañas para las próximas presidenciales podríamos repetir ser un país de locos. El presidente Santos estuvo a punto de cargar ante la historia con un peso por su responsabilidad de haber convocado a algo ilógico, convocar a un pueblo a que diga si se quiere matar en guerra o si quiere vivir y morir de muerte natural. Y no solamente se equivocó él al convocar ese plebiscito, sino que también la Corte Constitucional dijo que sí, señor presidente, la paz es un derecho y una obligación en nuestra Constitución. Pues a la Corte le pareció que sí se logró
Since I was 20 years old, my story got told. I was writing about everything I saw before me. Once I was 20 years old. Presidente Santos apostó a que podía utilizar todos los recursos para ganar y utilizó todos los medios de comunicación públicos y los privados que estuvieron en su mayoría también acompañándole. Los utilizó en favor de sí con una campaña totalmente desigual contra el no. Haya sido justamente una jugada que salió mal I made a man so happy when I wrote a letter once. I hope my children come and visit once or twice a month. Soon I'll be 60 years old. Will I think the world is cold? Or will I have a lot of children who can bore me? Soon I'll be 60 years old. Poder en sus manos. Con cuántos presidentes era tanto. Soon I'll be 60 years old. Will I think the world is cold? Or will I have a lot of children who can bore me? Soon I'll be 60 years old. Por fortuna todos nos dimos cuenta que no tenía ninguna propuesta cuando ganó. Once I was 7 years old. Toda la alaraca que hizo para ganar, pues, una vez ganó, pues no tengo propuesta, porque sus propuestas era hacer lo que justamente como gobernante había hecho, lo que había aplicado o lo que había pretendido aplicar, pero que nunca pudo llevarlo a la realidad porque las FARC nunca le aceptaron negociar con él. Pero así como resucitó el expresidente Uribe, fíjate, con esa derrota tan estruendosa, aunque hubiera sido por pocos votos, pero estruendosa por la dimensión que eso adquirió, pues el presidente Santos tuki. Sin embargo, contó con ese salvavidas que le tiró el comité noruego al concederle el premio Nobel, muy merecido, porque al menos en Colombia nunca hubo nadie que se jugara la vida, su capital político, su pasado, su presente, pushing each other to the limits. We were learning quicker. By 11, smoking herb and drinking burning liquor. Never rich, so we were out to make that steady figure. Once I was 11 years old, my daddy told me, go get yourself a wife or you'll be lonely. Once I was 11 years old. Logró darle un respiro al país, una esperanza. I always had that dream like my daddy before me. So I started writing songs, I started writing stories. Something about that glory just always seemed to bore me. Cause only those I really love will never really know me. Once I was 20 years old, my story got told. Before the morning sun when life was lonely. Once I was 20 years old. Para haber convocado a la negociación, y ahí fue donde cayó el presidente Uribe. Cayó I don't believe in failure, cause I know the smallest voices, they can make it major. I got my boys with me, at least those in favor. And if we don't meet before I leave, I hope I'll see you later. Once I was 20 years old, my story got told. I was writing about everything I saw before me. Once I was 20 years old. Para una paz estable en Israel. ¿Sí o no? Y lo que dijo fue no lo aprobamos. Eso significaba era que ese acuerdo no iba. Fue muy inteligente el presidente.
bien I'm still learning haber about dicho sí, life. My aquí woman está el brought children acuerdo, for me, ustedes so I ganaron, can sing them díganme all my qué quieren songs que and les I can arregle. tell them stories. Most of my boys Y are aunque with me, las some are demandas still eran out seeking glory, and imposibles, some I yo had les to digo, leave ok, behind. My hemos brother, I'm acogido still la happy. mayor Soon parte I'll be 60 de sus years propuestas old. My y le hemos daddy got puesto aquí el 61. punto, le Remember hemos puesto life, la and then coma your y life aquí lo becomes hemos a puesto en better color one. rosadito. I made a man so ¿Y qué happy hacemos? when I rode a leather Entonces, once. I hope my children come and visit estoy once or twice a contento month. no Soon I'll be solamente 60 que years haya old. ganado Will I think the world is cold? Or will I have a lot of children who can bore me? Soon I'll be 60 ese years acuerdo old. y lo haya puesto en vigencia con las de la aprobación, la presentación Soon para I'll be 60 years old. Will I think the world is cold? Or will I have a lot of children who can bore me? Soon I'll be 60 years old. con el presidente Santos por haber ofrendado su vida Once I was 7 years a old. favor de la paz, a Mama favor told de me, los colombianos. make yourself some friends or you'll be 2017 es el lonely. año Once I donde was comienza la 7 years implementación. old. Estamos con toda la esperanza y por eso este Once 2017 I was pinta muy 7 bien. years old. Si nosotros nos unimos, metemos el hombro en nuestro trabajo, si limamos las asperezas en nuestro hogar, con nuestra esposa y nuestros hijos, con nuestros vecinos, en la escuela, en la universidad, es posible que lleguemos al final de este año con otro año maravilloso. Esa es la invitación para que durante este año sigamos conversando, construyendo y trabajando duro por esta Make gran yourself nación. some friends or Vamos you'll be Colombia. lonely.